Сёйлей Магьачкъала. Танг яхшы болсун, гьюрметли радио тынглавчулар. Дагъыстан радиону къумукъ редакциясы оьзюню берилишлерин башлай. Эфирде «Янгылыкълар» деген баялыкъ программа. Микрофонну алдында редактор Мугьиба Матова. Дагъыстанны дин комитетини председатели Магьаммат Абдурагьманов Дагъыстан Республиканы муфтиятыны вакиллери ва республиканы алимлери булан бирге Магьачкъаланы аэропортунда бусурманланы арасындагъы гьалиги замангъы лап да белгили алимлени бириси Мустафа Диб аль-Бугну къаршылагъан. Шариат илмуланы доктору Мустафа Диб аль-Буг республикагъа Дагъыстан Республиканы муфтиятыны чакъырывуна гёре Дагъыстан ислам университетини янындагъы аспирантурада бусурман дин закончулукъгъа байлавлу курсланы юрютмек учун гелген. Республикагъа этилген сапар тыш уьлкелердеги билим берив центрларда алма болагъан билимлеге тенг шартланы яратмакъ ва бусурман динге байлавлу дарсланы бермек учун Дагъыстанны бусурман дин оьр охув ожакъларына савлай дюньягъа белгили бусурман алимлени чакъырывуна байлавлу программаны яшавгъа чыгъарылывну башы санала. Шулай практика Дагъыстанны жагьиллери тыш пачалыкълардагъы бусурман дин охув ожакълагъа барагъанлыкъны алдын алма не де кемитме кёмек этежегине шеклик ёкъ. Сириядан гелген алим республикада ярым йылгъа ювукъ болажакъ. Ону республикада болувуну оьлчевюне республиканы муфтияты булан бирге Дагъыстан Республиканы намусну эркинлигини, дин къурумлар булан бирге иш гёрювню масъалаларына къарайгъан комитет бир нече чаралар оьтгермеге гёз алгъа тутгъан. Шолай чараланы арасына экинчи бусурман форум, республиканы оьр охув ожакъларыны студентлери булангъы ёлугъувлар ва шолай оьзгелери гире. Мустафа Диб аль-Буга ад-Димашкъи аш-Шафии 1938-нчи йылда Дамаскдагъы Майдан деген районда тувгъан. Ол бусурман дин закончулукъну тармагъында лап да айтылгъан касбучу санала. Мустафа магистрни даражасын алгъан ва 1974-нчю йылдан башлап Аль-Азгьардагъы университетде бусурман дин закончулукъну факультетинде дарс бере. Ол бусурман дин закончулукъну доктору да дюр. Мустафа доктор диссертацияны «Бусурман динде бар разисизликлеге байлавлу аян этивлеге таъсирлик» деген темагъа гёре якълагъан. Мустафа Сирияны уллу межитлеринде имам болуп ишлеген, сонг да Дамаскдеги закончулукъ университетни, Катардагъы университетни, Иорданиядагъы Ярмук деген университетни бусурман дин закончулукъ факультетлеринде дарс берген. Бу сагьатгъы вакътиде Иорданиядагъы Аль-Улюм аль-Исламия аль-Аламия деген университетде дарс бере. Ол кёп санавдагъы алим китапланы автору. Магьачкъаладагъы шатлыкълар оьтгерилеген «Лайлы» деген залда газ баллон атылып заралгъа тарыгъанланы арасындан школада охуйгъан экинчи къыз, 15 йыллыкъ Жамсият Арслангереева да оьлген. Ону къаркъарасы 100 процентге бишген болгъан. Натижада шо гюн болгъан къайгъылы ишге байлавлу оьлгенлени санаву етти адамгъа етишген. Республиканы клиника больницасыны бишгенлер сав болагъан бёлюгюнде беш адам оьлген. Олар оьрде эсгергени йимик Жамсият, ону къурдаш къызы 15 йыллыкъ Сабина Далгьатова, 1981-нчи йылда тувгъан Айшат Къурбанова, 1974-нчю йылда тувгъан Айшат Наврузова ва 1957-нчи йылда тувгъан Зуля Шалбузова. Москвадагъы Вишневскийни атындагъы институтда дагъы да эки адам оьлген. Олар къаркъарасы 100 процентге бишген 1964-нчю йылда тувгъан Рукъият Хабибуллаева ва къаркъарасы уьчюнчю даражалы къайдада бишген 50 йыллыкъ Сакинат Сайпуллаева. Бу сагьатгъы вакътиде республиканы клиника больницасыны бишгенлени сав этеген бёлюгюнде дагъы да етти адам сакъланып тура. Олар бары да оьпкелерине салынгъан аппаратланы кёмеклиги булан тыныш алалар. Дагъы да алты адам Москваны клиникаларында, Вишневскийни атындагъы институтну, Склифосовскийни атындагъы институтну ва 36 номерли клиника шагьар больницаны бишгенлер сакъланагъан центрларында сакълана. Эсигизге салайыкъ, август айны 1-инде гюндюз сагьат 3 вакътиде Тойну вакътисинде Магьачкъаладагъы «Лайли» деген шатлыкълар оьтгерилеген залда газ атылгъанлыкъны натижасында зараллангъанланы санаву 28 адамгъа тенг. «Янгылыкълар» деген баянлыкъ программаны узатабыз. Дагъыстанны къурулуш комплекси топуракъланы социал-экономика ва шагьар къурулуш оьсювю булангъы, пайдалы ёлланы яшавгъа чыгъармакъ учун герекли шартлары булангъы экономиканы оьсеген бёлюклерини бириси санала. Къурулушдагъы бир ишчи ер башгъа тармакъларда къошум гьисапда бир нече ёллар булангъы ерлени яратмагъа кёмек эте. Экономиканы четимли йылларында къурулуш тармакъдан гёзлейген умутлар кемимей. 2016-нчы йылны биринчи яртысында Дагъыстандагъы къурулуш ишлени къадары 25 миллиард 300 миллион манатгъа тенг болгъан. Шо буса гетген йылны биринчи алты айы булан тенглешдиргенде бир де сав 7 процентге артыкъ. Ярым йылны ичинде уллу ва орта къурулуш къурумлар 2 миллиард 800 миллион манатгъа багьаланагъан ишни яшавгъа чыгъаргъан. Шо буса гетген йылны алты айы булан тенглешдиргенде сегиз де сав 5 процентге артыкъ. Адамлагъа тёленеген акъчаланы къадары кемисе, озокъда, уьйлени сатып алагъан адамлар аз болажакъ. «Арси» деген ябукъ акционер жамиятны генеральный директору Владимир Ашурбеков гьисаплайгъан кюйде, яшавлукъ уьйлени темасында ипотека гьисапда кредитге берилеген квартирлени масъаласы аслу ерни тута. Ипотека экономиканы янгы даражагъа гелтирмеге бола. Спортну гьакъында. Азербайжанны жыйым командасындагъы дагъыстанлы боксёр Абдулкъадир Абдуллаев Рио-де-Жанейрода юрюлеген Олимпиаданы барышында август айны 8-инде болгъан ярышларда уьстюнлюкге ес болгъан. 91 кило авурлукъда ябушгъан Абдуллаев франциялы Поль Омба Биалонго булан ёлукъгъан ва ону техника якъдан нокаутгъа салгъан. Бугюн, август айны 10-унда, дагъыстанлы Абдуллаев узбекистанлы боксёр Рустам Тулаганов булан ёлукъмагъа герек. Биз огъар уллу уьстюнлюклер ёрайбыз. «Янгылыкълар» деген баянлыкъ программаны давам этебиз. Дагъыстан Республиканы гьукуматыны председатели Абдусамат Гьамитов Темиркъазыкъ Осетия-Алания Республиканы алдында етишген уьстюнлюклери учун ва кёп йылланы узагъында къайратлы загьмат тёкгени саялы «Осетияны макътавлугъу учун» деген медаль булан савгъатлангъан. Шо оьр савгъатны Абдусамат Гьамитовгъа Темиркъазыкъ Осетияны башчысыны заманлыкъгъа борчларын кютеген Вячеслав Битаров тапшургъан. 2007-нчи йылны август айында токъташдырылгъан оьр медаль булан пачалыкъ производство, илму ахтарув, социал маданият, жамият ва инсаплы ишде оьрлюклеге етишген ватандашлар савгъатлана. Дагъыстан Республиканы гьукуматында республиканы биринчи вице-премьери Анатолий Карибовну ёлбашчылыгъы булан Дагъыстанны идаралары, «Дагзето» ва Плешаковну атындагъы Избербашдагъы радиозавод деген ачыкъ акционер жамиятланы къуллукъчуларына тёленеген айлыкъ алапа борчлагъа байлавлу масъаланы арагъа салгъан. Жыйынны ача туруп, Анатолий Карибов гьали-гьалилерде республикада айлыкъ алапа борчланы ёкъ этивге байлавлу болуп, координация советни генгеши оьтгерилгени гьакъында эсге салгъан. Адамлар тийишли къайдада айлыкъ алапалар алып ишлемеге герек. Бизин умутубуз иш булан таъмин этегенлени такъсырламакъ тюгюл, къуллукъчулагъа заманында айлыкъ алапалар тёлемек санала. Айлыкъ алапаланы оьз заманында тёлеме бажарылмайгъанлыгъы кёбюсю гьалда ёлбашчыланы таъсиринден гьасил болмайгъан гезиклер ёлугъа, деп эсгерген Карибов. Избербашдагъы радиозаводну генеральный директору Фиряз Фарманов четимли гьалдан чыкъмакъ учун бары да имканлы ёлланы таклиф этген. «Дагзето» деген ачыкъ акционер жамиятны генеральный директору Гьажи Мустафаев оьз гезигинде билдиргени йимик, идараны къоркъунчлукъгъа тарыр йимик тыгъарлары ёкъ. Жыйында гётерилген масъалалагъа гёре, федерал структураланы управлениелерини ёлбашчыларыны заместительлери Саид Ханбулатов ва Магьамматрасул Абдусаламов оьз таклифлерин айтгъан. Дагъыстанны кадрлар гьазирлейген центринде «Пачалыкъ ва муниципал управление» деген программагъа гёре муаллимлени билимин артдырагъан курслар тамамлангъан. Дагъыстанда бу йылны июль айыны 25-инден тутуп республиканы гьар тюрлю шагьарларындан ва районларындан гелген 30-дан да артыкъ муниципал къуллукъчу шо программагъа гёре оьз билимин камиллешдирген. Курсланы барышында Дагъыстан кадр центрда Дагъыстан пачалыкъ университетни пачалыкъ ва муниципал управлениесини кафедрасыны заведующийи профессор Айгум Айгумовну ортакъчылыгъы булан гьазирленген охув программагъа гёре, муниципал управлениени тыш пачалыкълар булангъы сынаву, шагьарны ва регионну инфраструктурасы, пачалыкъ милли политика ва оьзге темалар арагъа салынгъан. Сонг да охув программада пачалыкъ ва муниципал управлениени лап да пайдалы къайдасы гьисапда проект управлениеге, шолай да Дагъыстан Республиканы оьсювюню аслу проектлерин яшавгъа чыгъарывгъа тергев берилген. Шо темалагъа байлавлу лекциялар булан Дагъыстан кадр центрни, Дагъыстан пачалыкъ университетни пачалыкъ ва муниципал управлениесини кафедрасыны дарс беривчюлери, шолай да Дагъыстан Республиканы башчысыны ва гьукуматыны администрациясыны ва Дагъыстан Республиканы масъалаларына къарайгъан Россия Федерацияны Росреестрини вакиллери чыгъып сёйлеген. Курсланы ахырында муниципал къуллукъчулар экзамен къайдада натижалы аттестациядан оьтген. Практика тапшырывланы яшавгъа чыгъарыв гьисапда Дагъыстан кадрлар центрини тынглавчулары муниципалитетлени оьсювюне байлавлу оьзлени проектлери булан чыгъып сёйлегенлер. Форумну ортакъчылары булан яш оьрюмлер ишлерине къарайгъан федерал агентлигини ёлбашчысы Сергей Поспелов да булан ёлукъгъан ва кёпден берли къаравуллангъан яш оьрюмлер политика гьакъындагъы федерал законну проекти гьазирленгени гьакъында билдирген. Россия Федерацияны Пачалыкъ Думасыны яш оьрюмлер политика, спорт ва туризм ишлеге къарайгъан комитетини председатели Дмитрий Сычев да булан биз уьстюнде ишлеген проект булан сиз ювукъ заман ичинде таныш боларсыз деп умут этемен. Проектге байлавлу министерликлер ва ведомстволар учун методика таклифлер гьазирленген, деген Сергей Поспелов. Бугюнлерде Дагъыстан Республиканы гьукуматыны председателини заместители Гьасан Идрисовну ёлбашчылыгъы булан «Янгы индустриализация» деген Дагъыстанны оьсдюрювню агьамиятлы проектини яшавгъа чыгъарывну барышын тергемек учун генгеш оьтгерилген. Генгешни барышында Дагъыстан Республиканы промышленность ва сатып-алыв министри Юсуп Умаевни сёзлерине гёре, эсгерилген проектни яшавгъа чыгъарывну оьлчевюнде министерлик республиканы исполнительный гьакимлик органлары, муниципал къурумлары, промышленный предприятиелери де булан бирге бир къадар иш оьтгере. Оьтген 6 айны ичинде концерн «Кемс» деген акционер жамияты, Гьажиевни атындагъы завод, «Изумуд», «Дагфос», «Электросигнал» деген ачыкъ акционер жамиятлары айрокъда яхшы гьасиллеге етишген. Генгешни барышында орта профессионал техника училищелени охуп битдиргенлени иш булан таъмин этив масъалагъа да къаралгъан. Дагъыстан Республиканы билим берив ва илму министрини заместители Альбина Арухова яш касбучуланы ишге къуршалгъаныны даражасын белгилемек учун хас карта къургъан. Эндиден сонг предприятиелени ёлбашчыларыны оьзлер ёлбашчылыкъ этеген къурум учун касбучулар тапмагъа тынч болажакъ. Олар яш касбучуланы биографиясы булан таныш болмагъа, къайсы охув ожакъны битдиргенин, къайсы касбулагъа ес болгъанын билмеге болажакъ, дей Альбина Арухова. Дагъыстанны милли политика министри Татьяна Гамалей яш оьрюмлени уьчюнчю халкъара регионара форумуну ортакъчыларына тюрлю динлени ва тюрлю миллетлени вакиллерини арасындагъы эришивлюклени къоркъунчлугъу гьакъында хабарлагъан. Форумну ортакъчыларыны алдына салынагъан аслу масъала тюрлю динлени ва тюрлю миллетлени яш оьрюмлерини арасында дослукъну болдурмакъ, савлай Россияда чы нечик де, Темиркъазыкъ Кавказда да тюрлю динлени, тюрлю миллетлени, тюрлю маданиятны вакиллерине гьюрмет этив ругьда тарбияламакъ. Чараны барышында федерал ва халкъара даражалы экспертлени ортакъчылары да булан ёлугъувлар оьтгерилген. Форумну барышында Дагъыстан Республиканы милли политика министри Татьяна Гамалей «Темиркъазыкъ Кавказ: кёп миллетли вакиллени арасында дин масъаласы» деген темагъа доклад эте туруп, тюрлю динлени, тюрлю миллетлени арасында болагъан къалмагъалланы, эришивлюклени къоркъунчлугъу ва шо эришивлюклени чечив бары да даражалардагъы гьакимлик органларыны, жамиятны, гьар ватандашны да борчу экенин айтгъан. Милли политика министрлиги Дагъыстанны вакиллигини, Россияны оьзге регионларындагъы Дагъыстан гьукуматыны вакиллигини ишине ёлбашчылыкъ этегенде шолай четимли масъалалар булан ёлугъа. Мисал учун, межитлер къурагъанда ватандашланы янындан англамайгъанлыкъ булан ёлукъмагъа тюше. Бугюнгю исламгъа бираз шекли янашывну девюрюнде исламны реабилитация этивню уллу маънасы бар. Шо масъаланы чечмеге янгыз оьзге динлени, оьзге миллетлени вакиллери булан дос аралыкъланы болдурув кёмек этмеге бола, дей министр Татьяна Гамалей. Яш оьрюмлени арасында юрюлмеге герекли англатыв ишни агьамиятлыгъы гьакъында айта туруп, Гамалей Темиркъазыкъ Кавказ федерал округда оьтгерилген сорав алывну гьасиллерин мисалгъа гелтирген. Дагъыстанлы студентлени 25 проценти бири-бири булан дослукъ аралыкълар юрютмек учун оьзюню динини вакилин сайлай. Шо гюн Татьяна Гамалей «Тюрлю динлени вакиллерини ва жамиятны экстремист ва радикал гьаракатлар учун жаваплыгъы» деген ёлугъувда да ортакъчылыкъ этген. Шуну булан «Янгылыкълар» деген баянлыкъ программаны тамамлайбыз.